Ñaime hína tembiapópe ñomongetápe jey aja nde hína jaikuaakávo ha ñahendukávo mba'épa oĩ Chákope, ya en este caso jajapo seguimiento al tema Parque Médanos del Chaco. Ñañomongetamíta hína Basilio Armoa, ha'e de la comunidad indígena Pykasu, justamente oĩva hína pe Médanos del Chaco-pe avei aja nde. Basilio, kaseamína ñande hína la Parque Médanos del Chaco-re ñañe'ẽvopa ñañe'ẽ hína peteĩ tierra ha territorio indígena avei? Sí, justamente upéva rohendúkuri upépe palabra ha ore ore roiko va'ekue ko Médano-pe ngo ore ore afecta hína upéva, ore preocupa hína ore rojepreocupa upévare porque ore roiko voi hyepýpe ha ore ahí rocuida upépe Parque Médano. Aunque guardaparque umía norohechái ni noroikuaái ohópa ohóva upéva otro lado, pero ore siempre rocuida upépe lugar. Upéva ideprovecho oréve, ¿por qué? Porque ore upéva ore rekohápy. Ha ijapu umi gente he'íva hína ndaipóri upépe indígena. No, oréngo upéva rocuida, oréngo upévare roñangareko ha heta hyepýpe oĩ ore roipurúva gueteri. Entonces upévare la ore rakante'ỹ upévare. Ndaha'éini ndaha'éini ore ore ñañaségui sino ore derechomírente siempre roje rosapukái. Ha kóa ko léi, la léi ojejapóva ningo ndaha'éi ore mba'e. Upévango blanco mba'e, upévango blanco omopu'ã va'ekue ha ndoipurúingo hikuái. Ha orémante oipuru upéva. Entonces upéva rehe ore siempre ore rakate'ỹ upévare. Aipotaitereíngo che ore comprendemi upéva pe parte-pe. Basilio, Basilio, entonces péva pe Médanos del Chaco ñañe'ẽvo, ñañe'ẽ peteĩ zona, peteĩ territorio indígena oipurúva ha indígena oikóva pépe ajépa nde ymaite guivéma piko. Péva ha'e peteĩ indígena reko voi, la Médanos del Chaco, rekoha. Sí, sí, upéva ha'e la guarani ñandéva hekoha ajépa. Upéva oñembohéra ko'ág̃a territorio. Upépe voi che upéva zona-pe che voi anase akue upévape. Amoite zona de Miertelón. Upépe che anase akue. Ha heta gente oĩ onasea upépe. Entonces la ore abuelo-re upe heta oĩ upépe he'õngue ha upére ore rakate'ỹ. No solamente ore abuelo, o no solamente guarani ñandéva ni tampoco indígena, sino hetángo oĩ paraguayo guerra del Chaco-pe opyta pype icuerpo ajépa. Ha umíako la gente no ndovalorái no ndovalorái upéva pe parte, upéva rehe che siempre ha'éva hína amomba'eterei pe guerra del Chaco entre pe ore ore rekoha. Basilio, ha entonces iclároma péa la yvy oĩva upépe territorio indígena ha ajéva nde que upépe nde enace oĩ upépe nde nde ru nde abuelo oĩ upépe la cementerio umi aja nde. Ha ko'ág̃a ko tema de gas jeheka ja'e chupe oho piko alguno tapicháva estado-gua ndaha'éiva avei oñomongeta oconsulta omba'eporandu peẽme pévare térã nahániri? Peĩko peĩ enterado pévare térã nahániri? Upépe parte ndaha'éi nde ndaha'éi la ore ñañágui, sino ndaipóri voínte la og̃uahẽva oréve. Ndaipóri oúva oporandu oréve ikatútapa, jajapótapa, no, ndaipóri, la gente nog̃uahẽi oréve. Upévare la gente he'i ndaipóri indígena upépe. Ha ijapu hikuái upépe parte, ore noroikuaái, norohecháiva. Tampoco, tampoco guardaparque alguna veces, alguna veces oho pe otro lado, pero nog̃uahẽi ore rendápe mba'épa ikatúta roacompaña pype ajépa. Ha upévare la ore rojepreocupa ha alguien nog̃uahẽi ore rendápe del estado-gui oúva. Tampoco, tampoco ganadero nog̃uahẽi ore rendápe ou hag̃ua oñeidentifica ore mba'épa ikatúta ojapo ikatu hag̃uáicha ore rome'ẽ avei chupe alguna palabra iñimportante hag̃ua ore ajépa. Ya. Basilio, ipahápe agradeceo ndéve la nde participación orendive ajéva nde. Bueno, y claro, itei péa la jaháva aja peteĩ territorio, peteĩ tierra territorio indígena. Ha avei que oñeñe'ẽvo hína de la gas jehekáma ja'e chupe ha otra acción ja'e chupe noñemba'eporandúi peẽme. Ha mba'épa peẽ pejapóta pe orovaképe hína ko'ág̃a osẽ rire diario, radio, tele, ha rupi osẽ la parque Médanos del Chaco aja ndéi. Ha mba'épa pejapóta peẽ pe arovaképe hína ko'ág̃a peẽ? Ha roñoorganizáma térã roñomongetáma térã ikatu hag̃uáicha mba'épa ikatu rombohovái upévape. Porque naiporãi la péicha la gente ojapo ojapónte las cosas sin consulta, ajépa. Ha entonces ha'éicha nde oñemongetáma térã líder consejo a través presidente OPN ikatu hag̃uáicha ojapo avei oréve ore ore gustáva ajépa rombohovái hag̃ua pe kásope. Porque iñimportante ñaporandu ojupe ikatu hag̃uáicha ñañoguenohẽ acuerdo jajapo hag̃ua las cosas. Y bueno, Dale, Basilio. Oĩ porãite péva ikatu hag̃uáicha hína jaikuaave ajépa nde hína la, en este caso la Guarani Ñandéva rembiasa ha avei la ñañe'ẽva la Parque Médanos del Chaco-re ñahendu hag̃uáicha la indígena ñe'ẽ. Así que muchísimas gracias mante. Agradecertei ndéve che noimi haguére porque ha'éicha nde che la anase upépe Médanos del Chaco-pe heta oĩ ore abuelo oñe opyta upépe icuerpo entre pe orerekoháicha aikuaa upépe zona-pe yma heta che túa chemongaru upépe upépe zona-pe Médano-pe ha hasta hoy en día che mientras aikove aja niko che mba'éichata nde ikatúta gueteri ha'e ndikatumo'ãi ojepoko upévare porque porque ore mba'e upéva ha ha'éiko ore ñañaségui ha'e háicha ndéve sino ore derechomírente ore siempre oñe'ẽ. Néi. Agradeceterei ndéve che renoimi haguére ikatu hag̃uáicha jajo jaikuaa mba'épa la roñandúva avei ko'ã ko zona-pe. Néi Basilio añoã mante. Péicha ñahendu hína kuri karai Basilio Armoa, ha'éngo hína pastor avei aja nde hína ko comunidad Pykasu, oĩva justamente pe Médano del Chaco-pe.